Regional. Idol John, go ahead. Naselebraran ti maikatalo-pulog-7 nga Ilocos Region National Disaster Resilience Month. Iti probinsya ti Ilocos Sur, idilaing nga kalma na June 1, 2025. Basta ti record, umabot ti 2,000 nga individual, manipulit ti Region, Provincial, and Local Disaster Risk Reduction and Management Council. Kinagipagpartisipar iti region-wide celebration. Naangay iti programa, iti Provincial Farmers Livelihood Development Center, iti Vigan City, Anarugyanan, babae na ti Parada. Nakita iti presensya ken of kooperasyon ng iti national government agencies ken empleyado iti provincial offices iti Ilocos Sur. Sa itong aktibidad ket paset ti panakapatid care iti Republic Act number 10121 when iti Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010 para iti 24-hour round-the-clock monitoring danang ng rona iti panagresponde kadagiti emergencies. Malaksid kiray tagat na isayang katpay iti bloodletting activity pabayan ti Philippine Red Cross Ilocos Sur chapter. Sa 99.5 Basin Lawag, Idol John Gistin, Tatak, or MN.